السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له في ربوبيته وإلهيته وفي الأسماء والصفات. وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، tamam hadirin, tamam musallim bái ókkol, aijjar moudu óilde kiyólla golti óde, hattú golti óde, golti óile ki gorá forede. Goltir mazé kessú cóñço golti asé, kessú boro golti asé, kessú dormiyani golti asé. Bicí dhoóñr goltir bútore honó uggúa insán musolmane cirik gorón. إن الشرك لظلم عظيم. Azim cánor boro guná hátar bútore insán uggúa Allar loi cirik gorón. Yían tuáñr ekkána homi óile kobira gorí, kobira guná. Honó uggúa insán musolmane ar uggúa musolmanor gibot gorón, yían ekkána kobira guná. Tóile kabairuz zunub, ziín niki kobira guná ókkol asé, híinottú insane touba nogoríyore zodi morile kiyán óibo? Cirik goríyore zodi touba nogorí morile kiyán óibo? Yíanor hókum óilde bái ain, cirik gorí zodi morile, touba nogoríyore morile, híba de asé خالدا مخلدا في النار. Híba loiyóre honó uggúa kafir loi mucrik loi honó forak asé né? Forak nái. Híba de asé zindigi bór, zindigi bór goijjé de asé, ekbare kessú no goré fán. Íbar jahannamor rasta boni giyói, jahannamot bolle bóde asé. Ekbare háyate, ahérator háyat zetodin raké Allaye, hétodin foijjonto íba asé duzokot zolibo. Dusára ekkána homi, círke hofi. Círke hofi hoóde honó uggúa insán musolmane honó uggúa insánore daháibolla, honó uggúa insánottú nam faibolla, híbar de asé nam façibolla, héndilla de asé goríyore ham goijjé, ebadot goijjé, mosolan, amol goijjé, ba híba círke hofi. Híbar bútore yían dile dile goijjé, ar honókiye nozanibo, Allaye zanibo, híbaye zanibo. Te tolla hoómot tuáñr báiyain, mor bóinain, ín de bekkún golti ói zargói, añárattú yór, añárar musolman báiyain ókkol, bóinain ókkol tór, ar musolman bekkún tór. Te keén gorá foribó? Allar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, hádis, sóhi hádisor mazé, "كل بني آدم خطاء." Hár boni Adam beci golti goríbo de, híba boni Adam. Hér bútottu añára bekkún así, boni Adamor bútottu. "كل بني آدم خطاء." Lekin e golti ókkol beci óibo de hínor bútottu zodi honó uggúa insán musolman Allar uzu ruju óiyore naummet ói, mui ekkén goijjílum de hoiyóre de asé Allar uzu ruju óiyore touba goríbo. "وخير الخطائين التوابون." Te tolla báiyain, mor bóinain, juwan bái ókkol, foroya foroya, murubbi dustó ahbab, zedún niki de asé Arkanor musolman ókkol asó, Ruáingga zobanor koum, onora Bolod Alaminor mazé zindigi gorór, Haramein Corifainor mazé zindigi gorór, yíanor mokanot, yíanor kudsiyat, zedún niki gorá forer, íin goríbolla kucíc goijjó. Eçé de asé zibá niki nezam asé, ibá eçé de asé kanun asé, eçé de asé solasol asé, híinor de asé mukhalafot no goríbolla kucíc goijjó. Jazakumullahu khairan. Allah pak subhanahu wa taala añárar ki no de? Allah subhanahu wa taala sura Ibrahim aláihis salam híbar mazé formaiyé de, "وآتاكم من كل ما سألتموه." Ziyán sual goijjó, ziyán tolob goijjó, yían Allaye añáráre diyé. Allaye diyé de híin añára goni kul gorí farim né hon báiyain? Farim né hon? "وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها." Surat Luqman, "وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة." Allah pak subhanahu wa taala añáráre, añára nái hoidderi, onorá onorá zana. Allah pak subhanahu wa taala neemot diyé de híin itmam gorí diyé, fura diyé añáráre. Honó ekkán na ekkán homi nái. Honó eddakottú homi nái. "وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة." Zahér bahér neemot ók, batini neemot ók, Allah pak subhanahu wa taala fura di felaiyé. Bas, añáráttu ki gorá foredde? Allar cúkuriya gorá foredde. Allar neemotor tokdir gorá forer, izzot gorá forer. "لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد." Báiyain, boinain, Allah pak subhanahu wa taala diyar mazé beci diyé, añára maiggi, añáráre diyé, hatta kan no magilé uddú der. "ادعوني أستجب لكم." Maga, ammoré mato, tuáñrattú kobul gorí loim. Toi añára Allattú magir, ya Allah, añárar guná hotá maf gorí de, maf gorí der. Añárar fuaindáre de aram de, aram der. Añárar guná hotá, buró óite, cóñço óite, atboicá óite, maiya óite, morot óite, bekkúnor guná hotá maf gorí de. Allah guná hotá maf gorí der. Te hétolla hoómot de, añára zeén magir héen der, zeén hábaito hába forer héndilla Allaye hábar, zendilla rizik diya forer héndilla bekkúnoré der. Kiyóre hom, kiyóre beci, kiyóre dormiyani. Te hétolla mor báiyain, añí ekkeda aijja nozor diyeré aiccí de onorá. Añára gour gorí saidde. Añárar uggwá balbaccá ókkol fonná forer. Añárar balbaccá ókkol torbiyot far modorosa ókkolor mazé. Añárar maa bafe, añí baf, añár maa, añár maa bafe zodi añáre torbiyot no dito, bála rasta dahá no dito, añára eddúr no foóñsitam. Añára onorá zedún Arkanor musolman asó, hás gorí Bolodol Aminor mazé zedún zindigi gorór, onorá fuaindóre torbiyot donne, kama hák taalim fanne, taalim faiyóre híinore amol gorónne, onorá torbiyot donne, náki torbiyot no dor, gongoré cússo. Ba añár fouwa, onor fouwa, zodi ustade hoiyé de nomás foitto, nomás no forer. Bafe hoiyé de nomás foro, nomás no forer. Tóile yá bafe hoónor age, ustade hoónor age, honó uggwá murubbi hoónor age, Allah taala Rosule hoó giyé goi de no ni. "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين." Añárar fuainde hoçé, hoçé giyé. Hétolla na, añí cúci salam de. Biyaram, mosibot ókkol, fitna ókkol, din bodin añárálla aiyér. Iín hone di feçádde? Allaye añárar feélor zoriya, añárar amolor zoriya, añára soli no zanir, añára loi no zanir, añára hái no zanir, añára hábai no zanir. Hétolla bóliyoré hába háidde yó híin ó, Allahu alam, halal ne haram. Hábaidde híin ó, halal ne haram. One hoi faro, hodún maincé mone mone tar dañttu bucá gorí bicí óiye, añí hamai faijjí, hondilla gorí hamaiyé híba zane. Kiyé ki hondilla gorí hamaiyé, yíano no zane. Foicá hoto goler, hoto doilla gorí, hoto doilla bodoilla gorí no goler na. Bái, nize hár, fuaindóre hábar, oinno maincóre hábar. Wallah billah, iín ar ebadot dó kobul no óibo. Toi tere héndilla golti ókkol, boro boro golti ókkol beci asé báiyain. Onora círikottú dure táikko, bidat, mukhalafatottú beci táikko, dure táikko. Iín óibolla bóli rasta no diyo, rasta óile no zaiyo. Onora meherbani gorí ahle touhid, Bolodul Amin, mane makane touhid, Bolodul Amin, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, yiántu de asé keniye, yiántu no soriye. Ó báiyain, onora eçé aiyóre zodi onora Bolodut Touhid tái, kalimat la ilaha illallah, yiántu de asé no soriye de, hé, onora zodi touhidor no loile, círik loi duñrile, bidator fáti duñrile, onora beci golti táiba. Meherbani gorí sóhi manhajor mazé aizogói, sóhi torikat aizogói, Rosul Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnot torika mozin ham goró, íza ikká dawot do, hín loiyóre onora amol goró, Allah pak subhanahu wa taala onora toufik dibo. Añí one ekká buz biyasta gora zai. One nizor fuaindóre amol goijjó né, nizor ziyandóre maiye amol goijjé né? Allaye to amol goitto hoiye, Allar Rosul amol goitto hoiye, nomaz salla amol goijjó né bái? Tui de nomaz foitto aiccós, tui de nomaz foitto aiccó, añí de nomaz foitto aiccó, añár fua, añár nati, añár futi, añár cuti, zedún niki, ki futi deikké, ki nati deikké, ki cuti uddú deikké de bohút nai né. Añí yián fusár gorí de, onora honódin boiyóre, ó futain, ó ziyain, onora nomazor ehtimam diyo. Nomazor uzu tambi goijjó, nomaz koma hák wokto mozin ada goijjó, hén hoiyó né hono, dawot diyo né? Walla no di táile, onora endilla muakhaz óiba. فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Onor riayatot, onor cáciyot zedún niki asé, bekkún de asé Allah tuáñr uore mosuliyat. Iín amanat, amanator hiyanator mosuliyat ada nor. مروا أبناءكم, Rosul Karim sallallahu alaihi wasallam sóhi hádisor mazé formadde, مروا أبناءكم بالصلاة وهم أبناء سبع سنين واضربوهم عليها وهم أبناء 10 سنين وفرقوا بينهم في المضاجع، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. 7 bosór óiye amol goró. 10 bosór óiye mara dara gorá no fare, 7 bosóror mazé, 7 bosór óite 9 bosór foijjontor mazé adot bana felaile, ibáre mara sára gorá foribo. Yá marile de no aiyér bái, duñraile de no aiyér, cúndor gorí hoile de no aiyér, gos goza hoile no aiyér, maitto saile no aiyér. Kiyólla? Asolor mazé añára Allar nobi añárar kaida bana diye de yián, añárar torika bana diye de yián, yián añára no loi. Añára goltir mazé accílam. Aijjó foijjonto goltit así. Hétolla hoómot de onora fuain suaindóre taalim torbiyot do, nomazor ehtimam goríbar toufik do, touhidor dawot do, touhidor uzu ítarare mani murad buzai do. Mane bidatur dur táibolla ítarare de asé wosiyot nosiyot goró, munkarat no goríbolla toufik do ítarare. Hétolla bóli báiyain, añárálla bóli bola musibot beci aiyér. Fitna ókkol din bodin beci ói zargói, biyaram aram, e biyaram de asé, osunno osunno biyaram ókkol aái zargói. Ín kiyólla? Asolor mazé añára golti gorír, añárar fuaindór uore zedún ehtimam diya foitto, zendilla gorí zinor uore ehtimam diya foitto, hín añára no gorír. Hétolla hás gorí dinor uzu aníbolla kucíc goró, taalim dibolla kucíc goró, taalim faiyóre hín amol mutabek amol goríbar toufik douk, toufik douk, onorare, ítarare de asé torbiyot dibolla toufik douk, ítarare de asé wosiyot nosiyot goríbolla, ítarare de asé hámica, hámica nomazolla ehtimam hás gorí. وجزاكم الله خيرا وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.